Hello, bebe. Yan guys, update. Nanganak na si Nina. 3 yung anak niya guys. Ayun o, sa ilalim mo. Nice. Nice, nice. Ang galing mo, Nina. Wait lang. Gutom ata. Nice. Sabay silang nanganak nung isa. Wait lang guys, papakita ko yung anak niyang isa. Nanganak din yung anak niya guys, dalawa rin. Dalawa, first time nanganak ng dalawa. Ayan guys, kinain niya na yung pancake ko. Pancake mong tawag yan, maruya guys, maruya. Galing mo Ninang, galing. Later guys, papakita